Тхо Саудовский Аравия дахча, АллахӀ чӀогӀа беркат даьлла суна. Тхан дика къамел хилар, вай беш болу балхана реза бу массо а пачхьалкхехь болу нах. Конференци бахьана долуш Саудехь болуш болу Ӏеламчу нахе, Россехь нохчо болу Ӏеламчу нахе юкъахь хи меттиг мел чӀогӀа чӀагӀлур йолуш. Мел чӀогӀа йийца яьккхина Дала цунах беркате хьовсийша. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вай йина йолу конференци цхьана дашна юхавер волуш хилча, ле йойтур ма яцара, ле йийр ма яцара. Воскресенье Ӏуьйранна пайхамар, Делан салам-маршалла шоьла Ӏуьйре билгало ю вай хӀора районахь, вай тӀекхуьуш долчу чкъурана довза а довзуьйтуш, вайна галла а доккхуш, пайхамар дахар, Делан салам-маршалла, вайна массарна а цкъа дагахь а ца хилла вай дайшна, школашкахь, садикашкахь, пайхамар хестош, Делан салам-маршалла, догӀун конкурс хир ю, на государственном уровне нах вовшах беттар бу аьлла, овлияашна вайна дийцина йолу зама ю кхара. Оцу заманахь вай хилар, вай ирс долуш нах ду. Вай дайша вайна битина болуш болу некъ овлияаша мовлид бутт тӀебогӀалар бора. Вайна и везар ду. Вай гучудаьккхича, вай тӀаьхье-тӀаьхьенна масал хир ду. Пайхамар, Делан салам, шен уммат ша дерриге а ялсамани ца дахча чугӀур вац ша бохуш, вайх дог лозуш, вай уммат дахар. Вай муха вазвийр вац, вайна муха везар вац.